Bosque. Para la correcta interpretación de los sueños en donde el bosque se hace presente, se debe tener en cuenta tanto los eventos como las emociones generadas en el sueño. Si vemos un bosque con hermosos árboles con frutos silvestres y animales apacibles, indica que estamos pasando por una etapa positiva y agradable en nuestra vida, así como también de la posibilidad de recibir noticias gratas a nivel profesional. Si en el sueño estamos perdidos en el bosque con miedo o si escuchamos sonidos aterradores, es una señal de que no estamos totalmente conformes con nuestra actitud, pues entendemos que no tenemos completo control de nuestra vida y es necesario lograrlo para así estar en armonía con el ambiente que nos rodea. Si es de noche y estamos perdidos en el bosque, es reflejo de nuestros más íntimos temores. No obstante, si existe alguna clase de luz que nos ilumine en el sueño, ya sea de la luna u otra, sugiere que en poco tiempo lograremos encontrar la razón de nuestros miedos para así poder superarlos. En caso de soñarse en un bosque de noche pero sin sentir ninguna clase de temor o incomodidad, indica que tenemos una gran capacidad de adaptación, por lo cual se nos facilitará encontrar salidas a situaciones complejas.